Un dann könnt ich det besitzen. Ohne dass ich gleich widder erschossen werd. Sneak into position. Pass auf, wie schaut do aus? What now, sir? Ja, alles voller Abwehrkanonen. Ready, sir. Buam, do fier ich schon. Meistens kommt der Feind von vorn net. Ja, un sieh do. Pass auf, der Sniper. Tu nur do rein. What now, sir? Ready for recon, sir. Pass auf, der zweite Scout. Der müsst mal die linke Flanken überblicken. Wobei da hinten. Ob da Feinde sitzen? Net gut, oder? Wo ist er her? On my way. Ein einsamer Krieger. Scout at your disposal, sir. Schau mich um. Ja gut, da sitzt keiner. Hätt mich gewundert. On my way. Oh, wart einmal. On my way. Oh, da sitzt einer. Ready, sir. Kill those Krauts. Pass auf, wie schaut do aus? Alles bereit, oder? Ready, sir. Your units are under attack. Ein Panther. Flank them from the right. Ja, das war ein Panzer von mir. Scheiße. Wart einmal. Ja, das mach ich wieder ein bissel kritisch. Lauter Panther, ich hab keine Panzer. Außer fünf Stück noch. Pass auf. Your orders, Lieutenant Colonel. Jetzt muss ich mit der Pionier rein. On the double. On the double. Ja, Kraut, schleich dich. Wird das. On the double. Jetzt ist er gesprungen. On the double. Da könnte man ja eigentlich Minen legen, oder? Auf der Straße. That's done, sir. Ja, so, man hört die Dramatik. Ist ja gar nicht los. Aber gleich. Let's get things going. On my way. Die kommen. Take that, filthy Beseitigt. On the double. Allerdings waren des grad die Kleine. Wo is denn der Panti gekommen? On the double. Pass auf, Minen. That's done, sir. Alle fit? Schon, oder? Your orders, Lieutenant Colonel. Ich darf mich grad nicht entdecken. Ich mein, ich bin nicht des Todes. Wo treibt denn ihr da? That's done, sir. Bitte Damage. Commander. Da bleiben. Ready, sir. As you ordered, sir. Your orders, Lieutenant Colonel. Pass auf, da is eine. Fine. Let's get things going. On the double. Your orders, Lieutenant Colonel. Ja, da kann der Panther kommen. Dann fliegt er aber. Im hohen Bogen. That's done, sir. Was haben wir da, hä? Die Black One. Ready, sir. Your units are under attack. Wo? Hey, Buam, da bleiben. As you ordered, sir. Ach so. Das war mein Pionier. Pass auf. Jetzt haben wir da hinten die Flak. Let's get things going. Der geht einmal da her. On the double. Your orders, Commander. Dr. Priest, draufhalten. Und jetzt kommen gleich die Panther. Es wär mir allerdings ganz recht, wenn der eine da reinfahren tät. Ja, wo bleiben se denn? Mag keiner. Ja, ich seh keinen. Ja, geh weiter. Mach schnell den Treffer. Ja, gut. Eindeutig daneben. Und der ist aufs Hirn gegangen. On the double. Pass auf, wo sind die Panther? Ja, da ist er. Your orders, Commander. Open fire! Let's get things going. Wie schaut's denn aus? Greift er an? Er greift nicht an. Ja gut. Dann wird er halt bombardiert. Hitpoints 340, ja. Der steht ganz schön, gell? Der Tiger ist allerdings noch schlimmer. Let's get things going. On the double. Let's get things going. Könnt a bissje dauern, ha? On the double. Bis der zu Bruch geht. Jawohl. Ja, da hammer zumindest schun mal die Ketten beschädigt. Wie grad die Besatzung ausspringen. Jawohl. Your orders, Commander. Ja, Burm, das heißt, das is mein Panther. Let's get things going. On the double. Da war allerdings noch a zwoater. Irgendwo. On the double. Let's get things going. Da is er. Oh. On the double. Rückwärts. Jetzt scheppert's. Voll. On the double. Nein, wart einmal. Your units are under attack. Scheiße, jetzt die Hose. Open fire! Jetzt hat er meinen Sherman pulverisiert. Open fire! Ach so, ein Tiger ist es, oh Gott. Ja, Schaden 80. Ja, die depperte Besatzung, ha? Die geben nicht auf. Geht das? Jawohl. Du, geh, wart einmal. Deine Ballerei. Nicht, dass er den Tiger zerstört. Ja, Sniper, wo is denn der? Ah, da unten kommt er daher. Ready, sir. Jetzt hab ich grad noch vier Panzer, gell? Scheiße. Allerdings krieg ich dann einen Panther und einen Tiger. Das mag was heißen. Kill 'em! Ja, was sind denn das? Viere. Kill 'em! Kill 'em! Weiter, Sniper. Und, hier noch. Kill 'em! Der Herr Offizier. On the double. Ja, da schau her. Der Rifleman. Let's go. Kill 'em! Der braucht eine Sonderbehandlung. Your orders, Commander. Here I am, sir. Your orders, Commander. Okay, Leute, wie schaut denn aus mit den Freiwilligen? Ja, da haben wir die Waffe und die Ketten beschädigt. Let's get things going. Sollt am besten keiner mehr kommen. On the double. Scheiße, wer ist da hinten? On the double. Noch ein Tiger. On the double. On the double. Die Reichweiten bis daher. Let's get things going. Scheiße, pass auf. Let's get things going. Vielleicht schnappen wir erstmal den Panther. Rifleman at your service, sir. Pass auf, zwei Mann brauch ich. Ready, sir. Ready, sir. Ready, sir. Moment. Ready, sir. Understood, sir. Ihr fahrt mal da hinten. Ja, und Verstärkung gibt's ja keine, oder was? Scheiße. Immer wenn du das brauchst, kriegst du keine, gell? Ja, Kumpel, lass dich grad nicht umbringen. Your orders, Commander. Ready, sir. It's my duty, sir. Der Panther funktioniert wieder. Mir hätten grad das da dahergerannt. Your orders, Commander. Ja, Mona, bissel schneller. Im Dauerlauf, wenn ich bitten darf. Rifleman at your service, sir. Ja, gut. Für mich ein Panther. Let's get things going. On the double. Oh Gott. Da ist noch einer. On the double. Könnt ich eigentlich, wart einmal. Der Herr Pionier, wo war denn der zweite? Der müsste schnell einmal die Mine entfernen. Let's go. So, Mann, ich fahr bestimmt rein. Let's get things going. Alter, lauf. Let's get things going. Sie kommen. Let's get things going. Your units are under attack. Scout reporting. Scheiße. Darf nicht wahr sein. Ja, die billigen amerikanischen Panzer. Die halten überhaupt nichts aus. On the double. Your orders, Commander. Das war jetzt, wo war denn das? Mein Cromwell, oder? Das Klump. Let's go. Also gesehen, Billigprodukt. Made in America. Let's get things going. On the double. Ja, Pionier. Keine Umwege. Your orders, Lieutenant Colonel. Ja, pass auf, schnell entschärfen. Und dann muss ich den Tiger reparieren. Na Mann, wie schaut's denn aus? Your orders, Lieutenant Colonel. On the move, sir. Ja, Mann, entschärfen. Mag er nicht. Scheiß drauf. Moving out. Understood, sir. Let's get things going. Jetzt sollte mich normalerweise nicht sehen, oder?